amangcwaba avulekile abantu abekho. Okwesibili kuyokuthiwa abantu benze njani na balahlekile. Abakholwayo abasindisiweyo abo kuyobe kunjalo kubo. Ikhona abazalwane bami ngoba hamba icawe kodwa ngabakholwayo kuye uYesu. Amen. Sifunde sihle bazalwane enzela babe clear kuba verse number 15. Kuba oku siyakutsho kuningelizwi lenkosi ukuthi thina babudlayo ubomi. Uyabona ke bazalwane bami lo mpostile ubhala apha kuba wayesazi ba ixesha lokuqilwa kwebandla lalingafika nangexesha labo liyamvakazi kubhanga akathi ba uthi thina kuthi ukuthi lento yinto engenzeka namhlanje ungathi ba uzawuqala udlala usizwe kahle xa izawufika nangoku ingenzeka right at this moment. Amen. Thina babudlayo untwana bazalwane bayakuba besekho ekufikeni kwenkosi. Thina aba bazobethena bazalwane bekho ekufikeni kwenkosi asayikubaphangela abalele uthina ukufa ngokuba inkosi ngokwayo iyakuhla emazulwini inendanduluko inelizwi lesiphatha sithunywa inexilongo likaThixo baze abafele kuKristu bavuke kuqala. Hallelujah. Abafele thina thina nini na kuqala kuyawuthi elixilongo xa likhala kwaba basemangcwabeni iyawube isithi fukani. Hallelujah. Kuyabe kukhulu. Nikhona abazalwane bami masifunde levesi siyabe sandule thina engiyamthanda lo mbhalo sandule obana awuthi thina ngifuna nobala sithi obhuti baxhile nobathi xa uzabeke. Amen. Sandule obana abazalwane thina ayilo vesi lokubesisoyika ivesi lokubana sivuye kodwa xa ungalungisanga bothina. Hallelujah. Ayingohoho vesi le kodwa luvuyo ukuthi icimbu lotho ilila ngoba usithiwa uzawuthatha sodwa lobo isithi sizonke esikwenzisa lokho ungaphela umzalwane kanti ivesi esinje sikwethu uthi yabasakha uthobelweni ngoba thina badla ubomi lokwenza ukuthi bazalwane sandule thina babudlayo ubomi basasele bazalwane bami. Hallelujah. Amen. Sikwilelwe thina bazalwane bami. Yabona ke ucinge kade lo mzekelo ngoba bendikufuna lento okuthiwa zibusibuthe imagnet. Uyawazi usibuthe? Libele ngikucinge kosekukade. Besiza kuthatha bazalwane i2 rand benzela kube umfanekiso ngqondweni walo mzekelo. Besiza kuthatha ntona bazalwane i2 rand sibeke apho kanye rand. Hallelujah. Sithatha usivuthe siumise kumganyana nje phezulu at a distance. Hallelujah. Bese kwenzeka ntoni pha? Yanyuka sizawuthi bizawuqwilwa inyuke iyonqamathela phina. Nina umose nomfanekiso ndiyabona. Uyabona ke bazalwane uphinde uthathe i2 rand eyifake uyibeke apha umgunyathi we2 rand uphinde uze kwanalazivuthe yenze kusenzela nokuhlelo wethu endlini uyiphaka angikhathanga noba ingasondela kanjani usibuthe into ezokwenzeka ayikuthina ayizokuthandeka kuba phambi usibuthe kukho into edibanisa yena nale mali i-original xa usibuthe ne-original zidibana kuba khona ntwana bazalwane uqwilo. Ayibona khona bazalwane xa ngokulethi kusibuthi ngadibani nale2 rand ifake ngoba yenziwe ngendaba yintoni laa nto ngoba kanti aluminium zimali nje ezifake eziya no yimpilo yomzalwane onjengezinye i2 rand ofanayo kodwa ngaphakathi kwenze njani ukuxoxa. Uyathi xa ifike wafine edanduluka uyabangathi awunyukeki kuwe ngabanye abahambayo bazalwane asichwile uYesu ukuthi asichwile uYesu. Maye ndiyayicinga loo mini ushiyekile uyibone ngqo ngamehlo akho lenyenzekileyo uyabona ubheka ngaphi futhi uzenzeni.
Atu holy cream. Shiapo aludade usinziwe. Shia wedwa. Nyoso start. Abantu bonke bebadula befuna besithi kwenze njani kuba thina abantu bomsebenze njalo silindele ukuqhilwa. Ngenzela sibe clear bazalwane kuletho. Nomsekelo wale 2 rand kuqhilwa umuntu onhliziyo yenza njani na? Uthi kumbhali kumaKorinta chapter number 7 oqala na uthi bonke abanethemba elinjalo benza njani na? Ngiyayithanda le verse ithi bayazenza. Bathi na bayazenza. Ngoba abantu hayi ukwamkela uYesu sowusikisiwe sekugqityiwe ayagqikwanga kulindelwa wena into bakuthi na uzenze. Athi umbhali weBhayibhile ivesi ethana umfundisi wami bayidruwa umakhulu Jobile athi kuba endlini enkulu athi zinintsi zitsha athi kukhona ezegolide athi kukhona ezeplanga kukho ezodongwe bronze enye. Uthi ke ngoku kukho kuthiwa sesembeko thola mbhali uthi elowo nalowo uyathi na uba makabe sike kantoni na ngawuthi mzalwane sikhuphulule. Oh haleluya. Kuyabonakala noba izitsha ezinye iseseplanga esinye isesebronze esinye isesegolide noba zingangajiki zona kodwa lo mzekelo uthini nabakholwa uyakwazi uqala ngathi uliplanga usikhuphulule. Uba ngathi ayikhona mani nomnandi isilva ngoku uthi usahlele esilveni uphinde wenze njani na usikhuphulule ube igolide ngoba kuzawuxhwilwa. Xa kuxhwilwa ufunwa into mayibe kanti yi-pure gold. Mayibe ntoni na? Pure gold. Ibe igolide ehlanjiweyo. Ibe ntoni abazalwane bam? Ehlanjiweyo. Ithi iBhayibhile nabaya besiza kuyabuzwa umbuzo ovelayo ngobani na babazaphaya yazi intoni bazalwane bangicalisele ke nale verse niyazi kahle into yobana isizathu sokubana kubuzwa ngobani sebekhona abasebekhona sebekhona ngaba berector abasele bekhona aba bakade sebevuke eqala qha into ebhidayo kukho abathi gqiphaya nabo abazungela ithi iBhayibhile bona basihlambe ngegazi ivuko zabo. Mamelani bazalwane ngichazele bona yabe insindiso bayithenge ngokopha kwabo. Yaxela Ngokopha kwenkosi bathathe intengetho na ukuze basinde kufuneke baphalazelana. Yo. Yenza bakubanga njalo sifundisa nokucimba wena uthi hayi noma zawo papa noma hayi iphinde futhi iBhayibhile ithi akusayibukho kunqanwa akusayinikho kulamba. Ngiyaba kwenzeka into bazalwane isizathu ubone ngamamela kahle indaba amanzi azawulawulwa. Sesiqalile ngozowathenga amanzi neyalonto yeRustenburg ufuna ukwazi bengingawathenga qho xa ngiyobona umama ngiyayazi uba nebudget akuzowathenga amanzi alala uyayibekela bazalwane khona 16 rand ontoni athengwa na umkhasi Kristu into azawuyenza uzawuthatha amanzi ahlale phezu kwawo athi akhona omnye uzosele nganqunanga Sicingeka wena xa ubhuqwa ifasting yosuku elinye ubuthe uzawugqiba ungalugqibi. Ayaba neyicinga nabazalwane le ukudla ngofast usuku oli-1 uthi uzagqiba nalo ngalugqibi uhambe uncangazele uthathe kwanto phambi kwakho utshe ucinga uzawukwazi umelana nala meko. Ithi into yakubazalwane namhlanje qina ngoku. Yenza njani na? Qina ngoku ukuze ungaphoswa luxhwilo lwebandla. Enye ivesi bazalwane mangisase ndigqiba le ndaba esifunda kusanqule thina bakudlala ubomi baseleyo siqhwilelwe emafini kunye nabo siye kuyikhawulela inkosi phina abazalwane bam esibhakabhakeni. Siyikhawulela apha inkosi siye ezulwini siye ezulwini
kodwa lo wethu umzamo ngokuzamana neziphathamandla nezinto ezisiphakamisayo ezisiphakamisa against uThixo, sizama namathuku, sizama okungahlambuluki, sizama isisono, asibambananga nenyama negazi, kodwa sinomlo esiulwa yonke imihla, silwela into yokubana xa likhali icilongo size nathi sifumaneke ngomhla wokuxhwilwa kwabangcwele. Khawubuze kulapha ecaleni kwakho wena uzama ntoni wena? Kuqingqugungqu, kuyazanywa, kuyaliwa. Uthi umpostile uPawulu kumaRoma 7 ngenye imini iba ngumntu omdala ngaphezulu, ngenye imini ibe ngumntu omtsha kamoya ngaphezulu. Uthi ezi zinto zichasene, inyama ifuna ngokuchasene nomoya, nomoya ufuna ngokuchasene nabantwana abazalwane, kodwa maluchaze nazimbalanga zombini. Umoya unamandla ngaphezu kwenyama. Xa wamkela umoya, wamkela umntu olwa nawe, encedisana nawe, eqeda ukona enhlizweni kuphele nya. Ukuze xa ebizwa amagama, ngoba ayawubizwa. Mamthethele into sibazalwane sesizothandaza. Ifuna nilinde pha ku-Efeso chapter number 6 verse number 10. Nilinde pha sothandaza ngala verse. Kodwa ke bazalwane nansi into xa kuxhwilwa bazalwane. Nake nayibukela i-generations andithi bazalwane. Xa kudlala u-generations, ndigqibele ngela xesha ndiyazi kahle xesha losibusiso Dlomo, masisebenzise bona ndibazi abakhona. Bekufika sibona uNtombi, sibona usibusiso Dlomo, sibona uKarabo, andithi bazalwane bam ngabe sibabonayo. Kodwa izawuthi nathi bakubethe u8:30 kuthi tiri abantu yazi ke lo mntwana umuntu uzenza enze njani abazalwane bam? Enyuka amagama babalwe okhethiwe ngcobo, bonke aba bevela sibabona. Kodwa into eyinqaba kum into yokubana xa enyuka amagama uvela nobengakhange sibabone embonisweni. Onindile bazalwane bam, kanti inkosi kunabantu abasebenzisa endaweni ezingabonakaliyo efuneke bathembeke kozo ndawo inkosi ebabeke kuzo. Bona ngeke bayibambe le microphone bashumayele, kodwa ngaba bakonekthele sabo kuze kushumayelwe. Bona ngeke babe ngumfundisi bakhokhele abantu, kodwa ngaba bathandazela umfundisi ukuze akhokhele kakuhle. Hayi bomsekhona kodwa bazalwane, bona ngeke baye emvuselelweni, kodwa ngaba basebenzisa imali zabo ukuze imvuselelo ziphumelele. Kodwa makudaba xa enyuka amagama kuyovela nezankonzo zingabonakaliyo zibe selubala. Kude wenze njani ngexesha abantu bebengaboni? Nizothi thembeka kule ndawo uThixo abeke kuyo.